Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Halaman 181. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Radiyallahu anna wa ankum. Mana? Syahdan dimaafkan daripada sedikit darah yang ajnabi, artinya lain darahnya seorang, seumpama darah nyamuk atau darah napakah lagi, pokoknya lain darahnya, dimaafkan jika sedikit, yakni yang lain daripada darah dirinya yang berhubung dengan dia. Darah itu tadi berhubung dengan dia dan lain daripada darah anjing dan babi. Kalau darah anjing dan babi tidak dimaafkan karena mughalladah. Maka jumlah daripada darah yang ajnabi, yaitu darah dirinya yang telah bercerai, ia daripada badannya. Artinya bilanya darahnya itu titik bercerai daripada badannya, itu dijumlahkan, dianggap ajnabi, dianggap darah lain, padahal darahnya seorang. Seumpama di muha jerawat lalu berdarah menitik, ya kah, titik berpindah ke tangan. Nah, nang di tangan ini walaupun darahnya dianggap ajnabi karena sudah terpisah daripada tempat keluarnya. Tapi kalau misalnya kada terpisah, seumpama mengalir saja, masih dianggap bukan ajnabi, darahnya seorang. Misalnya bebisul di kepala pecah lalu mengalir darahnya, ya kalau lah sampai ke punggulu, sampai ke dada, sampai banyak benar, tetap itu dianggap darah sendiri, bukan ajnabi. Masih hukumnya kena, ada hukumnya kena. Beda antara darah sendiri lawan darah ajnabi. Ya, daripada badannya. Kemudian kena pula ia pada badannya, sama ada ia darah jerawat atau darah bisul atau darah luka atau barang sebagainya daripada segala darah yang tersebut itu. Maka diketahui daripada yang demikian itu bahwasanya segala darah yang telah tersebut itu selagi ada ia berhubung pada badannya tidak dinamai darah ajnabi, dan apabila sudah bercerai ia daripadanya kemudian maka kena pula pada badannya, maka yaitu dibilangkan ia daripada darah ajnabi. Dan jika ada ia daripada darah dirinya sekalipun, dan seperti darah pada yang demikian itu nanah. Jadi semuanya hukum-hukum darah neto sama hukumnya lawan nanah. Dan danur neto koreng bebanyuan, itu danur ngarannya, lain nanah. Kalau nanah itu warnanya putih kemudian
susu, warna susu, putih susu, kadang-kadang kecoklat-coklatan itu. Nah, kalau danur ini warnanya putih jernih. Danur air, air koreng, danur itu. Dan air luka, dan air mutanafit. Air mutanafit, air yang apa ya, mutanafit ini yang dikeluarkan dari dalam tubuh, seumpama pakai apa ya, model nanah juga, tapi inya kada warna nanah. Orang luka tabakar, biasanya tabakar ada kalau bilanya melatup, nah itu mutanafit, melatup air isinya, bukan darah, bukan nanah. Kalau nanah kental dan berwarna susu, kalau ini kada banyu, nah itu mutanafit namanya neto. Dan air luka dan air mutanafit yang berubah baunya, jadi kada bau banyu lagi, sudah ada bau, nah gitu, ada bau sedikit sudah, nah itu najis. Jika ada ia ajnabi, nah ini nang ajnabi ini artinya keluar dari awaknya lalu menetes kena kepada anggota tubuhnya yang lain. Jika ada ia ajnabi maka dimaafkan daripada yang sedikit daripadanya, dan jika tiada ia ajnabi maka dimaafkan daripadanya, artinya walaupun kada sedikit banyak. Dan jika ia banyak sekalipun dengan segala syarat yang telah tersebut dahulu, artinya kada berubah baunya, bukan tidak berubah. Kalau baunya itu tetap bau banyu biasa, ya kada apa-apa, kada najis. Berarti banyu yang terkurung dalam latup tadi, melatup. Dan dikenal banyak. Nah, perbedaan antara sedikit dan banyak. Adapun darah anjing dan babi maka tiada dimaafkan daripadanya, dan jika sedikit sekalipun. Dan dikenal banyak dan sedikit itu dengan adat yang ghalib, adat yang biasa, maka hendaklah ijtihad, artinya berpikir, menentukan orang yang sembahyang pada mengenal yang demikian itu, jika ada ia ahli bagi ijtihad, bagi berfikir. Dan jika tiada maka hendaklah ia mengikuti kata orang yang arif, orang yang mengenal akan kebiasaan dianggap banyak lawan sedikit, yang dimujtahid, yang mana inya kau berpikir. Maka barang yang diijtihadkannya bahwasanya ia daripada barang yang ghalib kena najis dengan dia, serta sukar memeliharakan daripadanya, maka yaitu dibilangkan sedikit. Dan jika tiada seperti demikian itu, maka yaitu banyak. Jadi dianggap sedikit lawan banyak itu bilanya sukar untuk menghindarinya, seumpama jerawat kalau keluar darah, bisul keluar darah, tapi dianggap sedikit karena biasa terjadi hal seperti itu, maka dianggap sedikit. Tapi kalau dianggap banyak, kalau kada biasa, seumpama darahnya itu karena sebab pecah bisulnya lalu banyak darahnya, dianggap banyak ngarannya. Ini kalau kita kembalikan kepada kebiasaan melihat, kebiasaan kita memadahkan mau banyaknya darahnya, sedikit aja darahnya. Kita dikembalikan kepada penglihatan orang nang spontan. Bilanya orang melihat wah banyaknya darahnya aja, nah berarti banyak toh. Bilanya melihat spontan, oh sedikit aja darahnya, berarti sedikit tak.
Satu. Tapi ada pendapat yang lain. Pendapat yang lain mengatakan apabila mengalir, menetes itu banyak. Apabila kada menetes, kada mengalir, artinya setitik saja, itu sedikit. Itu apabila pada anggota badan. Adapun apabila kena kain, jika rembesannya itu sebenggol, itu sedikit. Bilnya lebih pada sebenggol, itu banyak. Sebenggol itu tupangnya kalah. Duit bahari sebenggol, jar orang buhan Martapura ngadahakan sebenggol. Jadi bilanya merembes seumpama darah nyamuk, ya kalau darah nyamuk kena di baju, merembeslah inya. Bilanya sabenggol lebih dianggap banyak najis, bilanya kurang pada sabenggol dimaafkan. Itu karena bilanya sabenggol itu setitik kajanya, kada lebih. Bilanya lebih pada sebenggol, lebih dari setitik, jakanya di tangan mengalirnya. Tapi berhubung kena baju lalu meresap kada mengalir. Nah, jadi ada dua pendapat masalah sedikit dan banyak itu. Bilanya nang pertama dikembalikan kepada kebiasaan. Artinya kebiasaan itu punya orang melihat banyaknya darah aja, banyak berarti sedikit aja darahnya aja, sedikit berarti. Tapi itu kan kada jelas. Nah, kada jelas. Nang jelas itu menurut nang pendapat lain, bilanya mengalir maka banyak, bilanya kada mengalir atau kada menetes maka sedikit. Bilanya kena kain sebenggol sedikit, lebih daripada sebenggol banyak. Kayak itu aja hukumnya. Karena kena berpengaruh. Ada nang sedikit dimaafkan, tapi bilanya banyak tidak dimaafkan. Tapi ada juga sedikitkah banyakkah tetap tidak dimaafkan, tetap najis. Seumpama itu tadi, seumpama anjing dan babi, darah anjing darah babi, atau seumpama dengan kelakuannya inya di kuritisnya. Karena kan sebelumnya ada keterangan dengan syarat, bukan dengan digawinya. Jadi mun jerawat digawinya lalu kemudian mengeluarkan darah pada waktu sembahyang, ya kah? Maka tidak dimaafkan. Jadi inya menggawinya itu pada waktu sembahyang. Tapi kalau misalnya inya otak-atik jerawat tadi sebelum sembahyang lalu keluar darah, kada mengalir darahnya di bawah sembahyang, kada apa-apa. Ini tadi bilnya gawiannya itu pada waktu sembahyang. Jadi nang bujur itu jangan berjerawat. Nah, itu bujur punya kawa jangan bebisul, ya kah? Jangan berjerawat, jangan bebisul. Dan jika syak, ragu-ragu pada suatu daripada najis, adakah banyak iya atau sedikit. Nah, ini banyak sedikit ya ragu-ragunya dengan dua kriteria tadi, ya tuh kada paham juga lagi, bingung lagi badi apa, maka baginya hukum sedikit. Jikalau bercerai-cerai najis pada beberapa tempat, sekira-kira jika dihimpunkan ia niscaya banyak, adalah baginya hukum sedikit juga. Biar misalnya di sini ada, di sini ada, punya dikumpulkan banyak tapi nggak adanya berpisah-pisah, maka hukumnya hukum sedikit juga pada kata imam, dan hukum banyak pada kata mutawalli. Jadi imam ini nggak tahu lo imam siapa, cuma ada gelar ulama bahari disebut imam. Allahumma mungkin Imam Syafi'i yang disebut dengan imam. Pada kata mutawalli ini gelar juga,
Nah, nanti kita lihat di kitab-kitab usul fiqih. Nah, di situ kan ada di usul fiqh lu kada terbuka lagi mutawalli itu gelar siapa, imam itu gelar siapa. Nah, kadang-kadang gelar imam itu di kitab ini dengan di kitab ini beda. Nah, seperti Sabilal Muhtadin kan kitab ini kadada di zaman Bahari. Nang ada di zaman Bahari itu adalah kitab-kitab rujukan Sabilal Muhtadin ini, seumpama Tuhfah, seumpama Mughni, seumpama Ubab. Nah, itu kena beda-beda. Bisa saja di kitab ini imam itu maksudnya ini, tapi di kitab yang lain imam itu maksudnya yang lain. Nah, itu ada. Nah, itu harus diteliti ulun sampai lagi mana lagi. Nah, kena insyaallah dijelaskan insyaallah kaina wai apakah. Pokoknya menurut pendapat imam ya kah, bilanya berpisah-pisah sedikit walaupun jika dicampur jadi banyak tetap dihukumi sedikit. Jika pendapat mutawalli maka apabila sedikit dicampur jadi banyak dihukumi banyak. Itu aja tah. Dan Imam Ghazali, nah Imam Mutawalli ini sama lawan pendapat Imam Ghazali dan yang lain. Imam Ghazali ini ahli fiqih, Bahari Sidin itu ahli fiqih, ahli fatwa, ahli falsafah, ahli tauhid. Sampai Sidin mengajar di universitas namanya Nizamiyah Bahari di Irak. Guru besar Sidin Imam Ghazali. Nah, sekalinya Sidin model kena keadaan hal muyak lalu bakhalwat Sidin. Bakhalwat itu tanazzuh dulu Sidin. Tanazzuh itu artinya berjalanan 6 tahun Sidin berjalan itu artinya tur kita pang berjalanan nang kada bubuhan itu mereka itu tanazzuh itu berjalan itu dalam rangka tafakur, dalam rangka i'tibar, dalam rangka mencari ilmu, mencari berkah, ziarah dan lain sebagainya. Jadi mulai bakro Sidin tulak berjalan batis Sidina bersinggah karena di bilanya ada orang alim, di mana ada orang alim disinggah Sidin belajar Sidin, kemudian mengambil sanad ilmu, minta doa dan lain sebagainya, terus sampai ke Kudus Palestina, sampai keliling Sidin, sampai ke Mekah haji Sidin, sampai ke Madinah ziarah Sidin. Baik itu setelah 6 tahun diriwayatkan Sidin bulik ke mana, ke Baghdad. Tapi Sidin kada hakun lagi mengajar di universitas. Sidin mengarang kitab Ihya Ulumuddin. Lalu tuntung kitab Ihya Ulumuddin. Kemudian setelah itu nang terakhir di karang kitab Sidin kalau tidak salah Minhajul Abidin itu nang terakhir. Jadi setelah Ihya Ulumuddin terkenal, masyhur kitabnya itu, mengarang beberapa kitab lagi, diantaranya terakhir Imam Ghazali itu mengarang Minhajul Abidin lalu meninggal dunia Sidin radhiyallahu anhu arda. Jadi sebelumnya Sidin ahli fikih dan ada karangan Sidin kitab tentang fikih yaitu Al-Wasit, Al-Basit, Al-Wajiz. Jadi ada Al-Wajiz, ada Al-Wasit, ada Al-Basit. Ada yang ringkas, ada yang tengah-tengah, ada yang panjang. 3 kitab karangan Sidin. Sidin mengambil daripada kaul guru Sidin. Guru Sidin siapa? Imamul Haramain. Imamul Haramain Abdul Malik Al-Juwaini. Abdul Malik Al-Juwaini mengambil dari Imam Buwaiti. Imam Buwaiti ini mengambil dari Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Ada lagi karangan Sidin juga Al-Khulasah. Nah, oleh karena itu pendapat Imam Ghazali dalam fikih ada. Terakhir beliau masyhur dengan tasawuf. Dan Imam Ghazali dan yang lain daripada keduanya, dan ialah yang dirojihkan, arti yang dikuatkan oleh setengah mereka itu. Dan tiada dimaafkan bangkai lain, kesah ulang tadi bepander darah dan yang berhubungan dengan darah.
yaitu darah dan dingsanak-dingsanaknya. Apa dingsanak darah? Nanah, danur, apalagi itu deh, air luka. Habis sudah kisahnya neta. Nah sekarang bapander nang lain pulang, bangkai pulang. Dan tiada dimaafkan bangkai. Apakah bangkai itu? Bangkai adalah binatang yang mati tidak disumbalih secara syariat. Jadi kambing toh mati dilanggar motor, bangkai ngarannya macan disumbalih, bangkai kada. Ayo. Macan tapi disumbalih, bangkai kada. Hah? Bangkai juga karena napa? Sumbalihannya itu kada sah. Sebab napa? Bapak bersumbalih orangnya kan kalau dimakan juga kada perlu disumbalih, ya kah? Nang perlu disumbalih itu adalah binatang yang kawa dimakan dagingnya, lalu disumbalih. Apabila kada bersumbalih maka haram dimakan, jadi bangkai. Mun binatang nang memang kada kawa dimakan dagingnya, disumbalih kah kada disumbalih tetap bangkai juga ngarannya. Sebagaimana binatang nang kawa dimakan bangkainya, disumbalih kah kada kah tetap kawa dimakan bangkainya. Apa itu nang kawa dimakan bangkainya? Ikan dan bilalang. Jadi ikan dan bilalang biarnya kada bersumbalih, boleh aja kita makan. Ikan mati dimakan boleh, ikan hidup bang. Nah itu masalah muniok hidup dimakan jelujuk bener neta, ya kah? Nah jadi bangkai itu adalah binatang yang matinya kada disumbalih secara syariat. Sumbalih itu syaratnya memutuskan urat makanan dan memutuskan urat pernapasan, dua urat. Bilanya sebuting urat aja nang terputus kada sah sumbalihnya, jadi bangkai. Bilanya kedua-duanya putus, sahlah jadi bangkai. Kada jadi bangkai. Syaratnya sekali gayat, kada boleh dua kali. Jadi mun sekali gayat tak angkat, lalu kada putus urat nang dua macam tadi, sebuting aja hanya nang pagat, urat makanan, urat pernapasan kada, ulangnya kada mau bangkai sudah neta. Bilanya mati, bilanya hidup pang itu ngarannya bangkai hidup. Munnya hidup kan bapak, munnya hidup cuma kan mapanya sudah pagat sudah, mapanya makan, ya kah neta. Jadi bilanya sudah tak angkat tuh kada boleh ditarusakan, dibiarkan aja sudah. Munnya hidup, munnya mati dilihati. Sekalinya kada tetatak bagian pernafasannya ini dua macam uratnya neto. Nah oleh karena itu harus nang ahli menyumbalih nene. Mun kada ahli bisa kada sah 20 juta sekong sape, ya kah? Mun kada sah mubazir. Jadi harus nang ahli bujur. Ladingnya nang landap, ya kalau ladingnya nang landap. Kemudian dasar bujur-bujur tahu caranya menggayatnya. Sekali gayat pulang putus dua urat neta. Biar kada pagat pin gulunya kada apa-apa. Mun pagat pin dulu makin nyai lagi kejam benar. Pin gulunya pagat selajur. Neta tah. Nah di situ harus tahu. Dan yang disumbalih itu adalah binatang-binatang yang halal dimakan dagingnya. Mun nang kada halal kada kalau disumbalih. Dan tiada dimaafkan bangkai burgus, nyamuk dan bangkai nyamuk. Kira-kira sako burgus lawan nyamuk balain sako?
Kalau kita belajar bahasa Arab, burghus itu ya nyamuk. Tapi mungkin burghus bisa juga yang lain daripada nyamuk. Apakah mungkin lalat kah? Atau mungkin apa ya Allah? Atau mungkin binatang sejenis nyamuk, beranga misalnya. Kan beranga model nyamuk gitu ya Allah. Beranga, apalagi banyak Nah, bangkainya neto tidak dimaafkan mun dibawa waktu sembahyang, dan bangkai nyamuk, darah nyamuk dimaafkan, tapi bangkainya tidak dimaafkan. Jadi darahnya ada kena asal sedikit aja dimaafkan, tapi mun bangkainya awaknya ada mati kada dimaafkan. Dan bangkai tuma ini apa? Kutu mati jadi di kantong terbawa sembahyang. Dan bangkai samut dan barang sebagainya yang lekat, yang merikit ia pada badan atau kain tatkala sembahyang kada sah. Maka jika membunuh ia akan burghus atau nyamuk di dalam sembahyang atau barang sebagainya, batallah sembahyangnya jika lekat, jika merikit bangkainya pada tubuhnya atau kainnya, dan jika tiada maka tiadalah batal ia. Jadi misalnya tak tapak ya kalau lalu gugur kada batal, tapi tak tapak merikit kada segera dibuang, batal sembahyangnya. Karena berarti membawa najis dan tidak dimaafkan bangkai, lain darah atau kainnya. Dan jika tiada maka tiadalah batal ia. Tetapi jika ada bangkai itu di dalam jahitan kain dan tiada dapat mengeluarkan dia, maka sayugianya dimaafkan daripadanya. Nah, ke dalam baju kada kau mengeluarkan bangkainya itu deh, dimaafkan. Demikianlah yang tersebut dalam syarah Mukhtasar Bafadhal. Syahdan, jikalau sembahyang seorang serta najis yang tiada dimaafkan pada badannya atau kainnya atau tempatnya, padahal tiada tahu ia akan dia, kada tahu ia ada najis, atau tahu ia akan dia tetapi lupa ia kemudian daripada sembahyang, maka ingat ia, wajiblah atasnya mengulangi sembahyangnya. Ya kah? Mbak tutong sembahyang sekalinya hanya melihat kantong, banyak mana samut matian di sini, nah kada saham sembahyangnya. Ulangi sembahyangnya. Kenapa jadi banyak samut? Bakas mandak gulaan. Ya kalau lalu bersamut lalu matian ninya, iya, mengulangi sembahyangnya. Dan jikalau mati ia dahulu daripada ingat ia akan dia, maka yang diharap daripada karunia Allah Ta'ala bahwa tiada disiksa akan dia. Jadinya mati sebelumnya mengulangi, sebelumnya ingat akan terbawa najis kelupanan. Mudah-mudahan diampuni karena diangkatkan daripada umat Nabi Muhammad SAW khotok, kesalahan kada sing haja, dan nisyan kalupanan. Tetapi apabila diihtimalkan, dimungkinkan, dikira-kirakan datang najis itu kemudian daripada sembahyang, sembahyang hanya mati, maka tiadalah wajib mengulangi sembahyangnya. Ada bangkai samut dalam kantong sembahyang, ya tuntung sembahyang baca wirid, melihat di kantong ada bangkai samut, oh ini hanya raja matinya nih Jan, oh tadi kada mati lagi, oh hanya raja matinya, sembahyangnya kada mengulangi, hanya raja matinya sudah tuntung sembahyang. Tapi mun matinya sebelum sembahyang terbawa sembahyang kan ada sah, tapi diperkirakan ini matinya hanya raja, rasa panas aja lagi sama umpama ya Allah, diperkirakan matinya itu setelah sembahyang, diihtimalkan datang najis itu kemudian daripada sembahyang, maka tiadalah wajib mengulangi sembahyangnya.
melainkan jika diyakinkan akan wujud akan adanya najis itu dahulu daripada sembahyang. Sebelum sembahyangnya melihat ada najis kan sampai membuangi haur kada sampai membayangi, dan syak ragu-ragu dia pada hilangnya dahulu daripada sembahyang. Jadi mbak tuntung sembahyang hanya kayak maka tadi ada najis jadi hati kalau ada lagi, lalu ragu-raguinya hilangnya ini pada waktu sembahyang kah, mbak tuntung sembahyang kata buangnya najis ini atau terbawa sembahyang, ragu-raguinya ini maksudnya. Jadi maka tiadalah wajib mengulangi sembahyang yang melainkan jika diyakinkan akan wujud najis itu dahulu daripada sembahyang dan syak pada hilangnya dahulu daripada sembahyang. Inya yakin najis itu ada sebelum sembahyang, sekali umat tentang sembahyang kada ada lagi, lalu ragu-ragu inya apakah hilangnya sebelum sembahyang atau umat tentang sembahyang, tetap hukumnya inya wajib mengulangi. Karena apa? Yakinnya adalah ada. Yakinnya adalah ada. Hilangnya ragu-ragu. Ragu-ragu kada kawa mengalahkan yang yakin. Kada kawa. Dan jikalau melihat seorang lain bab lagi. Nah, berbeda kalau sebaliknya. Kalau sebaliknya tadi yakin sebelum sembahyang itu kadada bersih sudah diiti kadada ya, kalau membantu sembahyang timbul ada bangkai, ragu-ragu inya apakah bangkai ini terbuat pada waktu sembahyang atau membantu sembahyang, hukumnya kada terbuat, artinya sohlah sholatnya karena ini ragu-ragu terbuatnya, sedangkan yakin pada waktu sebelum sembahyang kadada. Nah itu sebaliknya. Dan jikalau melihat seorang akan najis yang tiada dimaafkan pada kain orang yang menghendaki sembahyang, wajib atasnya memberitahu akan dia. Kita sembahyang sekalinya sop di hadapan kita itu kelihatan ada bangkai nyamuk merikit di baju kawan nang di hadapan wajib kita memberitahu. Mun waktu sembahyang pangguru ya kada kawa kena batun sembahyang hanya pada ikam tadi ada bahannya tak. Nah, bagaimana hukumnya orang nang diberitahu ini? Bilanya inya percaya wajib mengulangi, bilanya inya kada percaya kada wajib mengulangi, tasarah inya unda kada percaya lawan di belakang unda di keramputinya aja unda ajar iya kala, kecuali tapi ada kecualinya apabila orang nang memberitahu ini orang nang dikenal jujur, wajib percayainya, wajibnya percaya, kada kawinnya kada percaya, nang memberitahu ini adlun orangnya, jujur soleh baikan, kada mungkin begaya. Nah jadi munnya kada adlun atau kada jelas adlunnya, apalagi ke kawan nang rancak begayaan bahu dari gayanya jajar, bolehnya kada percaya dan bilanya kada percaya kada wajibnya mau ulangi, kada wajibnya mau ulangi. Nah sebagaimana sebaliknya bilanya inya percaya, biar orang nang pengaramput nang madahin nenek tahu nya pak cuma unda percaya mau ulangi unda, pahamlah mau ulangi. Nah yang jelas bagi orang nang melihat itu wajib memberitahu. Dan demikian lagi, dan apabila imam maka wajib mufaraqah. Kita makmum sekalinya melihat di baju imam ini tahi cacak sing gonolan, umpama ya kalau tahi cacak nang ganal lalu najis ya kah, najis basah pulang, artinya kada kawa di apa-apain jakanya misalnya karing simbahakan setumat bebaju sedikit simbahakan setumat ya kalau lalu gugur sah. Karena apa? Sesuatu yang kering yang terbawa apabila segera dihilangkan kada madarat kepada sembahyang. Tapi mun basah kada kawa, sekalinya basah kada kawa ya sudah, harus dipacul bajunya. Mampu bepacul baju pasti gerakannya lebih daripada 3 kali batal juga. Munnya gerakannya kurang daripada
harus bergerak ini memacul baju, tapi kada 3 kali misalnya, berarti begamat kalau batal jua ta antara kada segera manu najis, paham lah. Lain mun kupiah nyaman, mun kupiah tinggal tek aja kainnya kan. Nah, tapacul sudahnya. Mun baju salang manu kancingnya misalnya batal ta antara waktu dari dia tahu tidak segera menghilangkan. Nah, kada kawa. Jadi misalnya kada kawa batal ya sudah, maka mufaraqah lah si makmum nang tahu tadi. Tuntung sembahyang mbah itu hanya kenapa jadi ada najis? Yakinkah najis ini pada waktu sembahyang? Mun yakin batal sembahyangnya. Makmum pang kada batal karena inya kada tahu. Kada tahu. Imamnya mau ulangi, makmumnya kada mau ulangi. Tuntung sudahnya sembahyangnya. Ada makmum nang melihat, lalu ragu-ragu makmum nih yakin bahwasanya itu batalkah makmumnya? Batal. Makmum tadi mau ulangi, makmum nih tak. Imamnya kada tahu-tahu, kada batalnya, mun kada diberitahu, kada diberitahunya. Nah, jadi semuanya saling berkaitan. Jadi sesuatu yang membatalkan sholat ya, bukan membatalkan jamaah loh ya. Beda ya, membatalkan jamaah dengan membatalkan sholat. Ada orang sembahyang berjamaah, jamaahnya ini batal, tapi sholatnya kada batal. Ada yang sholatnya batal, otomatis jamaahnya batal. Jadi seumpama orang nang baimaman, lalu inya melihat imamnya neto, seumpama tadi ada najis tadi, lalu inya niat mufaraqah, sah sembahyangnya inya. Tapi jamaahnya batal karena imamnya batal. Adapun apabila seseorang melihat imamnya itu kena najis, berarti kan batal. Tetapi mau umpati batallah sembahyangnya, plus apalagi jamaahnya batal juanya, netata batal juga ada duanya, sembahyangnya batal, jamaahnya batal. Ada yang tadi jamaahnya aja batal, sembahyangnya sah karena ini mufaraqah. Sama adalah masalah aurat kayak itu juga, kalau terbuka aurat bilanya kada segera ditutup kan batal. Tapi kada tahu imamnya akan terbuka auratnya, kada batal, inya kada tahu. Tapi mun diberitahu batal lah inya kalau tidak segera menutupnya. Sama lawan orang khatib Jumaat deh. Tapi syaratnya terlihat dari samping dan atas. Bilanya terlihat dari bawah kada batal. Seumpama misalnya imam ini jadi imam di atas loteng, makmumnya di bawah, imamnya di atas loteng. Sekalinya lotengnya ini terbuat dari kaca, lalu melihat taymu kelihatan anunya imam. Ya Allah, kelihatan sekalinya selawar sidin habang. Umpama kelihatan aurat itu kada apa-apa, karena apa? Terlihat dari bawah. Aurat itu nang wajib ditutup dari samping dan dari atas. Berbeda dengan dari atas, imamnya misalnya di imamnya lalu anunya ini apa ngaranya nih? Anu apa ngaranya nih? Punggulu nih. Ganal bana punggulunya. Inya begamis, pun gulunya singganalan. Waktu sujud, pun gulunya ini kan kalau tak ke bawah, lalu kelihatanlah dari situ bagian dalamnya imam, jeroannya. Dari situ batal. Wajib imam itu kalau kondisinya seperti itu pada waktu ruku ditutupnya kayak ini ruku sah.
Sama lawan di sini gonol benar, panjang kayak ini gonol atau rabit, sehingga pada waktu inya ruko misalnya lalu kelihatan sampai ke sini ganal, sampai ke pinggang ke bawah pinggang kelihatan kada sah. Jadi bagaimana? Tutup diikuti kayak ini sah. Nah itu apabila terlihat dari lengan baju dan terlihat dari leher baju. Tapi kalau terlihat dari bawah kada apa-apa. Waktu sujud misalnya sekalinya kelihatan tapi dari bawah kelihatannya kada apa-apa, kada batal. Begitu. Nanti kan ada bab masalah aurat di sini, yaitu masalah menutup aurat pada waktu sembahyang, ada babnya khusus karena tadi berkisah apa deh? Oh, berkisah masalah orang bilanya terbuka aurat wajib segera menutupnya. Model khatib tuh nang paling penting tuh khatib. Kipas angin gancang kalau kipas angin pas tapih Samarinda nang larang neta, nang kena kipas angin langsung pakai kiwai neta. Kada pakai salawar NO. Salawar NO itu salawar katok nang sampai di bawah itu salawar NO ngarannya bahare. Nah neta kada pakai neto, pakai sempak aja sidin misalnya. Lalu takirap. Nah pada melihat orang nang di muka khatib. Nah melihat wajib segera memberitahu khatib tutup. Nah itu kalah. Bilanya kada segera batallah khutbahnya. Bilanya khutbah batal kada sah jumahatnya. Kan kayak itu. Jadi wajib tuh memberitahu itu bahwasanya khatib terbuka. Itu harus segera menutup khatib. Nah jadi nang bagus itu jangan nang larang juga, tapi ya kalau menang larang tekirap misalnya. Tapi kada apa-apa tapi nang larang itu ya kalau tapi di dalamnya bersalawar katok aman, salawar katok neta. Jadi biar terkirap-kirap kada apa-apa ya kalau bersalawar NO. Selawar katok bahari ngari selawar NO neta tah. Dan jikalau melihat seorang, dan demikian lagi wajib atas seorang mengajari orang yang dilihatnya akan dia mencederakan yang wajib daripada ibadat pada madhab imamnya. Jadi maksudnya orang adalah madhab Syafi'i, ya kalau sekalinya sumbahnya salah menurut madhab Syafi'i, maka orang yang faham wajib untuk memberitahu dia salah ikam menurut madhab Syafi'i, menurut madhab ini lah. Kecuali kalau orang madhabnya misalnya madhab Maliki, lalu kada bismillah misalnya, ya Allah alhamdulillah langsung, nah kada apa-apa, kada wajib. Ini menurutnya sah, madhab Maliki bismillahirrahmanirrahim bukan bagian Fatihah. Fatihah itu alhamdulillah sampai waladhdallin 7 ayat. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim 1 ayat, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin 1 ayat 7. Kalau kita mazhab Syafi'i bismillahirrahmanirrahim ayat pertama, alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi 1 ayat ke-7, 7 ayat dalam surat Fatihah. Jadi mereka berpendapat bismillah bukan bagian daripada ayat Fatihah. Nah, jadi apa namanya itu ayat terakhirnya ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayat terakhirnya mereka, ada kita kada. Nah, bagi yang bermadhab seperti itu, maka sahlah bagi mereka. Kita pengumpatin itu 2 pendapat. Ada yang satu mengatakan kada sah karena kita meyakini imamnya itu batal menurut kita. Yang satu lagi menyatakan sah karena apa? Menurut iktikat imam sholatnya adalah sah. Jadi kada penting iktikat makmum, yang penting imam ya iktikatnya juga, iktikatnya juga. Walaupun iktikat makmum berbeda dengan iktikatnya inya sah kata sebahagian pendapat. Pahamlah. Jadi kalau kita sembahyang di Masjidil Haram, sembahyang di Masjid Nabawi, sembahyang itu ya Allah kadang-kadang kada bismillah, kalau langsung alhamdulillahirabbil alamin sah menurut pendapat yang kedua. Menurut pendapat yang pertama kada sah sembahyang sang orang aja kita.
Namun sebenarnya orang-orang di situ bapak jauh-jauh sana berjalan semua seorang orang juga, maka kita ambil berkah di sana ya kah? Mengambil berkah supaya kita berimaman di situ kada apa-apa, boleh. Nah neta. Jadi butlanul imam ala i'tiqadil imam bukan ala i'tiqadil makmum menurut kaul yang kedua. Yang pertama la i'tiqadul makmum bi butlanil imam yubtil. Etikat makmum dengan batalnya imam membatalkan. Kecuali dalam perbedaan madhab tadi, madhab lain beda. Nah itu. Dan demikian lagi wajib atas seorang mengajari orang yang dilihatnya akan dia mencederakan yang wajib daripada